umugambwe FPN. Umugambwe FPN ni umugambwe ukiri muto urafatiye ku yindi mugambwe wemerewe gukorera ku mugaragaro mu bihumbi 2019. Ikituranga turangwa no guharanira iterambere, guharanira ubutungane bwa bose. Ni ihuriro ry'abantu ta ruhara bafise mu mabi yabaye mu Burundi, bishobotse atanuruhara bafise muri politiki, atakahise bafise muri politiki. Turondere urungano rushasha kugira turuhe aho nago goshikiriza ivyiyumviro, tubahe aho bashobora guserura ico boterera kugira ubuzima bw'abarundi bose butera imbere. Ntarandiriye nashaka kugira ko mvuga imigambi nyamukuru 5 twifuza guharanira igihe tworonka amahirwe yo gushika mu nama nshingamateka. Iyo migambi 5 itangura umugambi wa mbere nyamukuru, ikintu ca mbere twoharanira sino wita umugambi kubera umugambi ni w'umukuru w'igihugu, mugabo iki gikorwa twibaza gifise ugira akamaro abarundi bose dukeneye guharanira nuko hoba ubutungane bwigenga. Ubutungane bwigenga nico ca mbere duharanira kurusha ibindi vyose, kubera ntushobora kwiyumvira iterambere mu gihugu kitagira amategeko yubahirizwa, mu gihugu gifise amategeko agihengamye canke akirenganya. Rero birakenewe yuko icambere mu migambi ikomeye cane twoharanira turamutse turonse amahirwe yo kuserukira abadutoye, ni guharanira yuko système judiciaire, ubutungane busubirwamwo kugira bukore neza. Kubera ikintu ca mbere burya ushaka gutera imbere nuko atamwana n'ikinono, umuntu wese, abantu bose badandaza canke abantu bose babaho kurungana rumwe. Umugambi ugira kabiri mu migambi nyamukuru twogerageza guharanira kuneza y'abarundi bose ni kugaruka nituze mu gisata ca politiki. Burya iyo atatuze muri politiki hari abantu badashobora gushikiriza ivyiyumviro uko bavyumva, biragoye yuko wiyumvira iterambere, kubera burya iterambere ry'umwe wowe ufise iterambere mu rugo, mubanyi amerewe nabi, burya nta terambere uba ufise, ntirirama. Rero umugambi ugira kabiri ni kugarukana ico twise assainissement du climat politique, kugarukana ituze mu buzima bwa politiki bwo mu Burundi. Ico naco umugambi nyamukuru nuko twaharanira yuko abantu bose bafungiwe ibibazo vya politiki borekugwa. Mvuze bose ni bose, abakera n'abavuba bose bakarekugwa, kugira abantu bose abarundi bahunze, arabataye utwabo, bumve yuko ubunye Burundi bwabaye igihugu nyabagendwa, bwabaye igihugu c'abarundi bose. Ego hama umugambi rero tuvuye muri iyo migambi ibiri ca tuja mu migambi ijanye n'iterambere, kubera gutangura kwiyumvira iterambere utararonka ituze mu rugo, utararonka ituze mu Burundi, ntaco uba uriko urakora mu iterambere. Ikintu umugambi uhambaye twoharanira cane ni ukungene hosubirwamwo igisata co kwinjiza amahera y'agaciro n'igisata c'igitoro, carburant mu gifaransa twavyise ni libéralisation du marché des devises et du carburant. Bisigura iki? Bisigura yuko uno munsi ivyo bisata bibiri burya nivyo vya mbere bituma ubuzima buzimba mu bindi bisata. Iyo amahera y'agaciro atayahari, murumva ko ari kibazo, niyo dukenera kugira turangura ibitoro. Ibitoro rero navyo nivyo bikenerwa mu buzima bwa misi yose, mu mfungurwa. Uwarimye kugira ashobore kubishikana ku isoko bisaba imodoka, uwavyutse mu gitondo kugira ashike ku kazi bisaba kwiyunguruza. Rero ibitoro ni inkoramutima ku buzima bwa misi yose. Ni umugambi ugira kane duhejeje guharanira uko yuko igisata c'igitoro n'igisata c'amahera y'agaciro vyo kwigenga. Umugambi ugira kane twoharanira ni umugambi twise
la promotion du crédit responsable, ni kuvuga iki gutanga ingurane mu bundi buryo. No munsi mu Burundi iyo usavye ingurane zisaba abasanzwe bifasha, kubera basaba ingwate. Izo ngwate Murundi asanzwe ntazoyikura, usanzwe ukenye uzosaba ingwate gute, nawe uzoronka ingwate gute? Rero ugaca usanga nturonse credit. Baba jeune bakenye bagumye bakenye, baba mama bafise abana ibibondo barinda kugaburira baguma bahangayitse. Waramutse wironkeye agatahe, murazi ivyo ngaha mu mwanya mutoyi ako gatahe kaba kagiye, swati ibiciro biraduze, swati urikura higanwa n'undi mudandaje akurusha uburyo, ugasanga biragoye. Rero uwo mugambi wo gutanga ico bise crédit responsable ni gutanga ingurane ku bantu bato bato, atangwa ati tubasavye, ata mahera y'inyungu ico bita intérêt ndende dushizeko, akaba ari intérêt itavuna y'ibice nka 4 canke ibice 5 kwijana. No munsi mu Burundi uramutse uronse niyo ngwati kugira usabe ideni bagusaba ibice 18 kwijana. Rero ikindi kintu kicoranga uwo mugambi nuko hejuru yo kuguha amahera, hejuru yo kuguha iyo ngurane, borondera hoba hariho umuhinga aguherekeza akaraba yuko uwo mugambi wawe ushika utoka, kubera kenshi ino murumbere umengo baguhaye ingurane umengo bararyoherwa yuko unanirwa kwishura kugira batware kakagwati kawe watanga. Urumva wari ukenye ucukena kurusha, wari umerewe nabi umererwa nabi kurusha. Rero ivyo birakeneye guhinduka, birakeneye ko hazico iyo credit nayo ayo kuyiha umuntu twogera dusaba abantu bakaja hamwe, abantu bakaba nka 10 canke 15 bakagira umugambi w'abantu benshi, kandi bakagerageza mu kunwanyisha abarundi. Ntiwo mugambi muri abo bantu 10 ntacaba abantu bavuye mu muryango umwe canke abantu bavuye mu ikati imwe, abantu bavuye mu muhinga itandukanye, sivyo, mu madini atandukanye, kugira tuteze imbere yuko abarundi umwe wese bagira integration biyumvanamwo. Rero abo bantu 10 canke 15 bagiye hamwe, dufata karorero nk'ubu dufate nk'ugwaruka ngaho imbere yanje dafise abanyamugambwe baba jeune asanze y'abaririmbyi n'abaririmbyi, mugabo uno munsi kugira uhingura umuziki bisaba ivyuma bizimvye, sivyo? Rero dufata karorero nk'abo ba jeune baragiye hamwe 10-15 bavuye mu kati atandukanye, bakaca baha nk'ingwati, aho kubaha amahera babagura izo mashini bashaka. Bonyene nibo bazi izikenewe izikomeye, bakavuga twe twaratohoje dukeneye Mac Pro, dukeneye mixeur numérique. Ayo mahera rero iyo ngwati ntiyogenda kubaha amahera, twobazanira ivyo nyene bashatse, sivyo? Nta ngwati twabasavye, muriko murantahura. Tubasaba gusa ko muja hamwe mutandukanye muhurije kuri passion kuco mukora. Tugiye handi rombo navuze akarero kugwaruka, ahanye hariho abamama basanzwe badandaza mu isoko, imitahe iragoye, sivyo? Mugabo ikindi Burundi turakeneye gushika mu iterambere, nidushobora guma tukora ivyo basogokuruza bakoze. Nishobora gumudandaza urangura indagara ugashira ko amahera 100 ukadandaza kugira uronke ingene ubaho. Tukeneye kutangura kwiyumvira kungene Burundi natwebwe dushora ivyacu mu mahanga. Uno munsi ibintu bigezweho, hariho Ubushinwa ushobora kuronka amamashini y'ubwoko bwose bukenewe. Abo bamama 10-15 baragiye hamwe, badasangiye ubwoko, badasangiye amakartier, badasangiye idini, mu bapfe gukwira 10 canke 15 barashobora guca basaba ingwati y'imashini duvuga ikora sauce tomate. Ya matomati yama bimbura bakazana ku isoko, ugasanga menshi nusu yayo yataguzwe kuri abantu badafise amahera, arapfuye, bayataye mu yarara, baca bayahingura agakora sauce tomate. Kubera iyo mugambi bawusanga ari benshi, ndazi ko bazoca babungabunga neza iyo mashini. Muri uwo mugambi twongere tuzane n'umuhinga amenyereye ngene bakoresha iyo mashini, abanza bigisha, abanza baherekeza kugira umugambi utoke, baheze bashore aho nyene baba, mugabo baheze bashore nakure no mu zindi ntara no mu bindi bihugu. Majambo make uwo n'umugambi twifuza gushira imbere, wofasha Burundi cane kugabanya ubushomeri, woza n'amahera y'agaciro, kandi abarundi
bobona akarusho mu buzima bwabo bwa misi yose. Narimvuze umugambi ugira kane, uwundi mugambi uhambaye ari wo nibaza uhereza twawise une ferme une colline. Mu gifaransa ni kuvuga aho korora kijambere ku mutumba wose, uko hari umutumba habe ubworozi bwa kijambere. Ubworozi uno munsi si inka, impene n'inkoko gusa, ubworozi ni buri kwinshi kandi bwose burazana amahera y'agaciro. Hariho amashampinyo, ubu hariho ibintu byinshi umuntu ashobora korora. Mugabo leta tugaharanira ko leta ihereza ishinga izo ferme moderne kugira abantu baronka akazi, kugira abantu bave mu nzara. Inzara iratwishe, naho tuvuga iterambere ntushobora gukora urushonje. Ivyo kurya biboneke ku bwinshi, abarundi bafungure bahage, hama dutangure kuvuga iterambere. Rero mu majambo makeyi niyo migambi itanu umuntu aramutse atowe kushika mu nama nshingamateka, hejuru yo kushikiriza ibibazo vyaduka ku munsi nk'ingwara, nk'abakenyezi bakunda kwitaba Imana bagiye kurondoka. Ibibazo mu Burundi ni vyinshi vyibagiwe, ni ibibazo ni vyinshi bitagira ubishikiriza. Abarundi ni benshi batagira ababavugira. Ku bwanje umengo ikintu citwa akazi k'inamashinga amateka canke c'abashinga amateka karibagiwe.